see algab mingisugusest välisest või sisemisest mingist impulsist või mingist tõukest, et on mingisugune mingi algmaterjal või noh, et mingi ennast huvitava teema või siis ka juhuslikult kuuldud mingisugune lause või midagi kogetud, midagi nähtud, mingi probleem, mis tunned, et vajab nagu käsitlemist. Ja see, et kui ta siis vormub ja lõpuks siis leiab sellise väljundi või jõuab siis sinna publiku ette, et siis ma ei tea, kas ta nagu on valmis või ta ei ole. Et vähemalt siis ta kohtub nagu selle vaatajaga. Ja siis vaatajad hakkavad ju omal poolt sinna ehitama mingit sellist muud tähendus välja. Kui studios lõpeb, võibolla siis, kui ta ei ole enam kuidagi aktuaalne või kui ta ei ole enam kuidagi tsiteeritav või ta ei oma nagu mingit nagu tähendust või kui temast ei ole nagu ka midagi temale nagu järgnenud võibolla või. Et loomulikult võib olla ka nii, et mõne kunstniku puhul terve tema elulooming moodustab ka nagu ühe nagu suure teose või ühe nagu sellise terviku või mõni kunstiteos võib kesta ütleme, et ma ei tea, kas või Marina Abramovitsi mõni performance võib öelda, et saab, et on 70-ndatel midagi ja siis 90 või 2000 alguses tuleb teine, mis nagu kuidagi sulgeb selle, et siis ei saa nagu alati ka eristada seda, et kus nagu siis hakkab ja lõpeb see üks konkreetne kunstiteos.